Well, an rud is táchta ar stócha mar eol ar glob ná go bhí an ghaelin teanga an chumain agus tá sé sin anna háchtach ar fáide. Tá sé difriúil is tócha le áitan eile sa bhéidir go bhfuil sé cín de fróistí an sa. Han tú cainte fróist de fiún trá, dún chuoin, próist na stéirigh, próist de bháran, próist na ciile agus próist de múrach. Bhí trán sol bunaíoch cum an lúch leas gael in éair, go raibh anna amíocht ar fad idir na próistí sin, agus siar amach agus idró dhéire an na diagú híis, ní a bhéon áit bhó in éireann go raibh ra ar I gcaid bóthir ná sa dúthaigh sin go bhfuil míad cainte nisir, agus ní a bhéon rialacha a buint lei sin, Cata in ard an chaid lasmod an sápéal de Domhnaigh beidir nó idir gá fróiste go minic, sa tóran idir gá fróiste. Agus an spilucha bhí leis ná a bheith ábalta an chaid a thuairt leat a bhaile go dtíad fróiste héin. Ní bháin díad fróiste héin ach díad náid buhí ó bhaile sa fróiste. Ní a bhéon rialacha buint leis. Díad faoi tá leagat, tá freascairt, chur coise chur chuút buile sa lorga éonrad agus an rud a bhí táchtach a stócha go mbeadh luas igen dé a bheith a gúmpar na caide leis. Ach bhí bháin leis sin héin bheith clachacha le léim agat, agus beidir nuair a hit fan nuas den glúi ar a dá bhaile, bheith man an san rót agus bheith clochastig sa bhuiirtecha chun buile húta nuas a chúldait. Bhí go chéan sort pleanán chun coscach ar leat. Ach bhreáil a grí an bua a bheith acu. Bhí sprid óntach amíochta is na próistí ar fad an uair sin. Sna dahadaí bhí ré orga ar fad an sa a gur go riine sécí in de chréimecha búntaí buite gan daingan. Ach bhí a daingan an uair sin an Ghaeltacht an daingan le spóil agus an na scráil le chéile. Agus an sais amíocht a bhí hán idir na próistí bhí sé dul a léig de gáin. Timpeall le lár na gailgaidí bhí áireann an sa leistíir de daingan, bhí fuireann ag an Ghaeltacht agus bhí bhuireann héin ag próiste fiún trá. Jo dhéide na gailgaidí nasc fiún trá agus a Ghaeltacht é chéile agus snéad fuireann na Ghaeltachta riamh hin. Ó sin chaid ar gcreideamh sa taobh sa tíre, mar is leis a gcaid a tógadh sin agus leis scialta a dóibh leochra a bhí ann róin agus is dóibh sin ar fad an chreideúnta dul, mar bhí anna leochra caide sa taobh sa tíre riamh. Nuair a bheith fá géisteach leis scialta mar sin, hastóchhuit hénig ahir sí anamhar a hastóchhuit a bheith chomáid leo. Bhí sé anna gheacair ar I globam líana, mar má chaoíonn tú siarad, bhíoch na chluiche go léir bhí le himmartecha sé ar an díag ar dús sa chuntaí agus sé an chuntaí an áitas dechar ar fat teachtamachchas. Sa chluiche ceannais nuair a bhí an táimistí, bhí mar cúg faointach an deirig, híar an armortaí an gáras agus marach gur imiríoch sé nómatí breise, ní bheith buite gin. San son bhí fosa sa chluiche ceannais agus tásagus na héine cé hachasan na Cliffords, ach ar a lá bhí an óbheagaí nótáiltar fad sa chéad le. Bhí cóir láidir go íthagain, for sé cheiricíon an chóplaí ón líne le chúil, for sé na buinte sa chéad le, agus sné an taobh gur bhuaid sa chuntaí. Agus na sláin, agus marach an tachtra a hála I dro dhéire na himara, agus an misneach a bhí ag éanóch na chúil, túirt fé chópla, sné an taobh go bhfuil míad sa chluiche ceannais Dé Domhnaigh, agus fé mar dúirt darabhat néide, misneach I gine sin, mar ní chail fear a bhisnig réile. Chuideach sé iar-imreoir fad ar gan hebh náidíanach buíomh an rud is duise ar fad dhéatachtár ló. Han tú I ggéimirt le iar-imreoirí gur tógadh leo go bhfuil aithne go tar go bhfuil do héile chahabh go leo, a sé an eiceile na héan lá, a sé timppairt, sé an rud is duise ar dán ar fada. Tá sé deasbúcht na duise gúntaí, achas duise agus is fearr go mór. Uchtnet leis an léad chuman. Is éidir guman a há an cuman lúch leis gael a bra.